Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ocho or di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Marianne Martha. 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 Radio escuchasnan tur bon nochi. Na prome lugar mi ta cuminsa pidi disculpa pa mi bos. Mi ke yama bosan tur un anochi fructifero. Anto acerca mi ke inicia e programa. Pa eigenlijk awe mi pidi un reflexion special pa nos dushi pais Kòrsou, ku ta un dushi pais, un bunita pais, anto ku nos no mester hasi permisibel pa hendenan hasi komo si fuera e pais ku su hendenan no tin un balor propio. Anto mi ke pidi pa skucha mi bon awenochi atrobe un bia mas, kaminda mi ta duna bosnan animo pa defende na prome luga bosnan mes, bosnan famia, nos pais, eksigi integridat, eksigi pa kosnan bai korekto, eksigi ku bo tambe ta forma parti di bienestar di nos pais, pasobra e bienestar mester wòrdu repartí bou di henter e poblashon. Anto ta p'esei awe nochi mi ta dediká poko nota masha speshal mes. Mi ke pa bosan skucha bon. Anto mi ke pa den bosan kas boso bosan man riba otro. Yama Dios danki. Anto pidi Dios bendishon pa bosan hogar. Anto pidi un aplouso. Mi ta pidi bosan den silensio aplaudí pa boso pais. Nos tin un dushi pais. Mi ta kontinuá yamando danki na nos host djawe-nochi ku ta señor Dili Constancia ku ardemente tur be di nobo ke kompañá nos den e programa. E ta hasi su máksimo esfuerso pa asina bos ta haña un bon guia di e programa. Ta e intencion, mi ke cuminsa splica asina ke e intencion tabata, e intencion ta pa e programa ta den dos parti, pero lastimamente e invitado di nos no por ta presente den studio, anto ora nos ta haci un yamada na dje, anto aki rato nos ta bay tene un combersacion cune, anto pa e prome parti, anto e di dos parti nos ta amplia completamente tocante casnan di pueblo, desaroyonan nobo, Anto kiko bos ta mester uni den bosan hogar? Ora, ora, resa, resa, pasobra pa intenshonnan maligno no tuma lugar. Pa pidi Dios habri, habri mente di nos pueblo, di nos mandatarionan, pasobra nos ta haci un eror grave riba e pais aki, kere cu nos no tin cu reza pa nan tambe, nos tin cu reza pa henter e poblacion, anto nan tambe mester oracion. Ta p'esey mi ta cuminsa bay yama e hende cu nos ta bay introduci, cu ta señora. Presidente Janerica Hellemelt, ku ta presidente di e Fundashon Alzheimer, ta e fundashon ku ta para pa konsientisá e pueblo tokante di e fenomeno di hopi hende ta tin e problema di lubidá. Anto nos ta bai tin un kombersashon kuné. Anto e ta bai papia ku nos tokante e problematika ei, anto huntu ku esei e ta bai splika algun aktividatnan ku ta na kaminda. Dili ta hasi e yamada e pase pa e ta na e ta na liña kaba? Señora Janerica Constans Janerica Hellemand, sorry, bonochi. Bo ta skuchando? Un felis anochi, danki pa invitashon. Sí. Mi ta apresiá na promé lugá masha tantu mes ku señora a aseptá pa nos bai na hiba e kòmbersashon via telefòn. Señor, no m'a introdusí ku señora ta e presidente di Fundashon Alzheimer. Mi ke pidi pa si bo por baha e e radio un ratu. E tin un radio ta feedback den background. Sí? Sí, awo sí. Awo sí, sí. Anto nos ta escucha bo mas mihó. Na mi hasi un introduccion chikitu. Janerica Helmond a splika nos ku e tin diesshete aña den e direktiva, e tin diesshete aña den e direktiva di Fundashon Alzheimer, di kual diesseis aña largu el a fungi komo sekretario di e otro presidente, ku ta señora Clementina. Anto awor aki e mes ta e presidente di e organisashon ku tin tantu nesesidat asina aki den dje di pais. Bon bini un bia mas señora Janerica, anto nos ke pa bo splika kiko ta boso fundashon ta para p'e. Ok. Un bia mas, hopi danki ku nos por hasi tòg via di telefon, kaminda radio, kaminda ku oyentenan por skucha. Nos ta apresiá esei. Dikon? Pasobra nos t'ei pa duna informashon i guia na famianan di un persona ku tin e malesa di Alzheimer. Lokualnan ku nos fundashon ta para p'e na momento ku e persona kuminsá lubidá, e persona sinti ku hey mi ta lubidando òf e famia hopi bia ku ta esun rondó ku ta mira ku mi tin un persona aki ku ta kuminsá lubidá, e momento ei fe na e kuminsamentu nos t'ei. Dikon nos t'ei? Pasobra hopi bia Ene ta bira malu mentalmente, ene no ta kòrda sierto kosnan, pero bo no sa kiko hasi, bo no sa kon trata e persona. Entre otro, ene no ta kòrda mas ken bo ta. Ene ta papia kosnan ku no ta komprondé, bo no ta komprondé. Anto ora abo mester di un guia. Anto p'esei nos ta ei pa e persona ku tin e malesa di Alzheimer i tambe pa e kuidadó. Anto Laga nos komprondé e parti aki bon, si un hende ku ta ku tin e síntomanan di Alzheimer, anto bosnan tin pa guia na unda e poblashon mester por raportá, na kua number telefòn, anto na unda nan mester bai pa nan kuminsá risibí e guia di boso. Na momento ku nos bisa un hende kuminsá ku e lubidamentu, hopi bianan tin e tendensia ku nan no ke yega serka dòkter. Anto, e p'e ta lagdrèmpel pa nan por yega serka nos mas fásil, entre otro, pa nos por hasi e tèst, pa nan por haña informashon di e síntomanan, semper nan por yama nos na kuater, seis, dos, 39, sero, sero, riba djaluna, djarason, djabièrnè. Entre nuebe or pa diesdos or nos tin nan un boluntario cu t'ey cu e nan nos ta traha afspraak caminda nos ta tres enfermera cu ta duna guia na e famianan. Anto tambe si bo ke haña tur informacionnan cu locualnan cu nos ta bay tin sosten actividad tambe semper por whatsapp nos na sinku dies 91 38. Sinku dies 91 38, anto nos ta ke e persona den e grup ku nos tin, anto bo ta keda haña informashon. Pasobra na momento ku bo tin un persona ku e malesa di Alzheimer e no ta fásil. Anto p'esei nos sa ku bo tin mester di e sosten ei. Anto den e kaso aki, den e momento aki ku bo ta presidente, kuantu e porsentahe di famianan ku ta konfrontá ku e problema aki ta na Kòrsou? Bo tin un persentahe mas o ménos? E telefòn anto di ki leu? Por por hasi e pregunta un bia mas? Mi di, mi ta puntra eigenlijk e problema ku bosan ta hasi guia e famianan p'e ku ta e síntomanan di Alzheimer, anto mi ke puntra. Eigenlijk kuantu porsentahe di e pais su poblashon ta konfrontá na e momentonan aki ku e problematika aki? Oke. Esei ta nos meta ku nos ta bai kuné p'e aña aki, ku nos ke saka e porsentahe, porsentahe nos a kumins'é kaba na aña 2020, pero nèt e momento ei dor ku ta GGD ta yuda nos ku e parti, dus sorry ta tin nan tin ku a bai riba e parti di covid ku nos no por a sigui. Pero awor aki si nos ke bai te kita un di nos metanan, pero si mi por bisa na 18 aña pasá ku mi mes a kuminsá ki ora di konsulta, nos a kuminsá ku 30 famia a bin henter e aña. Kuminsá fe 2017 nos ta enkontrando pa aña nos ta enkontrando riba 295 famia. Aña pasá ku ta 2023 nos a sera e aña ku 303, tur esakinan ta famia nobonan ku ta bini serka nos na Stichting Alzheimer pa haña informashon. Tambe aña pasá nos a hasi un tèst di memoria, akinan tambe nos tabata tin 790 persona ku a bin hasi e tèst. Anto den nan 50 di nan sigur nos mester a manda dòkter di kas dòkter di kas pa nan por sigui ku e sobrá tèstnan pasobra mirando ku e 50 personanan aki ta den e direkshon ku lo wòrdu diagnostiká ku e malesa di Alzheimer. Pues señora mes por komprondé ku e kantidat ta subiendo. E ta alarmante eigenlijk tòg? Sí, sí. Anto asta e edat tambe, no? E dianan ei bo ta tende ku hende tin verkalking, hende bira grandi, pero awor aki bo ta haña entre di 50 pa 60 aña, bo ta haña un grupo grandi, anto sigur despues di temporada di covid nos ta enkontrá ku hopi hende ke malesa di Alzheimer, mas yòn. Mas yo. Pero no tin un indicacion di con den e temporada di covid boso a confronta cu mas tanto hende? E tin di haber cu e tumamento di remedi? Hopi bia internacionalmente pasobra nos ta afilia na Alzheimer Disease International, dus nos ta den e 110 paisnan cu semper tur e research, tur e esnan nos ta haña info di dje, locual nan cu a para ketu cu hopi bia e hende a traha den cas, el a keda den cas sera, un hende normalmente bo ta lanta, bo ta baña, bo ta desayuna, bo ta sali bay trabou, awor aki tur cos bo haña, bo haci hopi bia e nan mes sinta. Es come, haci movecion, e stress na e momento ey, tur esnan a bira algo cu. A bira difícil caminda cu bo ta mira cu e parti di e celebre, algun dje partinan no ta haña e funcion normal cu tin mester. Anto esey a pone cu e cantidad grandi pa cu despues covid. Anto no esey so, bo tin awor aki cu hopi hende ta haci e mal uso di alcohol. Anto esey tambe ta un dje partinan cu nos ta mira cu hopi hende door di e alcohol tambe cu ta hañando e malesa di Alzheimer. Ke men di na na bon bisa e hendenan mester sigui hasi aktividatnan diariamente pa sigui sigui desaroyá nan mente, nan memoria. Sí, anto algu ku ta hopi hopi importante ta un dia pa bo mes den bo agenda. Hopi bia nos un tine maske un un kuater ora mi ta bisa es minimo un kuater ora pa siman algu pa bo mes ku bo gusta hasi. Semper nos tin un agenda di shete bia pa siman, kasi 24 ora, anto bo no ta kordando riba bo mes. Bo ke men al. Ora nos bin, nos koe parti di test mes, señor bisa bo, bo sa, mi ta sinti mi ta lubida hopi. Nos ta pone nan kon ta ki lifestyle, kon ta ki komementu, kon ta ki moveshon. Anto esei ta punta nan ku 40% nos mes por traha na dje. Pasobra e malesa di Alzheimer ki ta un malesa ku bon por bisa ku sa nunka ta yega na mi porta, pero tin un parti di 40% ku nos mes por traha na dje, ku ta entre otro manera mi a bisa e moveshon, e tempu pa bo mes sosialisá, ku ta masha masha importante, ora buska amistatnan positivo, pasobra hopi bia tin nos e tendensia tambe di hopi problema rondó. Anto tur esena e kon mi ta kon ki mi ta hasi pa mi mes pa tòg hey den tur e situashon di strès ku mi a hasi algu leuk. Anto hopi bia nos ta lubidá nos mes einan. E ta masha importante bèrdat pa dediká un par di orario di un siman. pa bo desaroyo propio, no? Anto pa bo sosialisá manera señora a kaba di trese dilanti. Mi ta drentando dos pregunta akinan ku ta bisa, Ki ta e promé síntomanan ku bo ta konfrontá di Alzheimer? Si ta un di E nan. síntomanan ku bo ta kuminsá rekonosé un persona kuné ta lubidamentu. E persona ta kuminsá papia mesun kos, ripití mesun kos, bo a kaba di bis'é algu sinku minüt pasá e ta bolbe puntra bo atrobe. Problema pa kòrda aktividatnan diario. E persona sa ku tur dia e ta lanta, e ta baña, e ta bai kome, desayuná, pero un hende ku kuminsá lubidá un ta kòrda e partinan ei mas. Problema ku abla. E ta buska sierto palabranan pa e splika, un e ta bisa, normal ta bisa ku e telefòn e pa mi, e kos ku mi ta papia na dje, pero mi no por splika bo pa bo komprondé ku ta e telefòn e ke men. Desorientashon den tempu i sitio, ki dia we ta, unda e ta. Nos bisa e persona ki ta biba 30 aña kaba na Suffisant, e ta bisa bo ta Rodeweg mi ta biba, kaminda la nanse, dus e ta bai bèk. Ah, ya. Pèrdida di abilidat pa husga un situashon. Nos su kasá semper ta huntu kuné, e tin un ruman ku semper ta huntu kuné, ku esun ei ta esun ku mas e ta Pika riba dje, taba ku e mi sèn, taba ku e mi pòtmòni, pasobra esun ku mas ta serka dje ta esun ku hopi bia, ta esun ku e ta duna tur e kulpa, pasobra e no ta komprondé. Problema manera mane ku manera di pensa, e no ta komprondé sifranan mas, number di telefon, un hende ku semper ta kòrda number di telefon, e ta kòrda ki dia henter famia ta hasi aña, bo ta mira ku tampoko esei e no ta kòrda mas. Pone un warda kos na lugá robes. Kosnan ku mester bai den baño, el a pone den frishidèl, paña limpio ku paña shusho ta brua nan den otro. Tambe bo ta haña un hende ku kambio di personalidat. Un hende semper di dje nètjes, awor aki p'e kana gewoon na Japon bai tienda p'e ta normal, manera nada no a pasa. Anto, e parti di pèrdida di inisiativa, e no tin smak den nada mas. Un hende ku ta bai su klup, e ta bai sosialisá, e ta bai hunga dominó. Awor ki no, pia ta kansa mi, kabes ta kansa mi, ku e no ta bai mas. Esaki ta e síntomanan ku bo ta kuminsá rekonosé den e promé fase. Segun e ta bai den e di dos fase, e ta bin muchu mas tantu, anto ta kuminsá bin e kambio di komportashon. Nos bisa un hende ku nunka no a papia palabra malu awor ke ta papia tur e palabra malunan zundra. Den di tres fase e persona ki ta bira kompletamente dependiente di tabatin ku yud'é kome, yud'é baña, hasi tur kos. Anto einan ta yega e momento ku ta mas pisá pasobra asta e e persona no ta rekonosé ku ta su kasá, e no ta rekonosé ku ta su yu, i esun hende ku su kasá ta bisa gewoon ta e señora ku ta limpia. Sin para ketu, sin por comprende cu ta su casa mes e señora cu ta limpia ey ta. Awor Pues den e tres fasenan nos ta pidi hopi bia fi ora den e prome fase bo cuminsa reconoce sintomanan acerca nos. Acerca nos pasobra nos por duna bo e tipnan con bo trata cu e persona aki pa tog no den un aña di tempo e pasa den tur e tres fasenan. Pasobra e ta bira hopi difísil pa abo mes, pasobra bo mester ta bintikuater shete na momentu den e di tres fase huntu ku e persona. Kosnan importante na momentu ku ora bo kuminsá nota sintomanan ku e persona wòrdu diagnostiká, e atenshon den famia sumamente importante. E persona ei a kuminsá lubidá pero e sentiment ku nos ta pone den un stul den un hoki. Nos tin ku dun'é su atenshon. Nos tin ku hasi aktividatnan kuné. Ku hende ke por kushiná, laga hasi sierto kosnan, kòrta seboyo, kòrta tomati, hasi kosnan ainda ku e por. Anto esei ta momento ku e ta den e promé fase, bo sigui hasié, bo ta mira ku asta. Hey, ki ta pasando ku e shon aki? Pasobra bo ta dunia ku e kome nan bon, bo ta kana kuné. Nos tin hendenan ku ta kana tur tur atardi ku e persona ku Alzheimer, anto kinan ta mira ku hende ta hopi mas trankil. Na momento ku bo no bai kana kuné, anto ora hende ta lanta nochi ta bira agresivo. Pues ta hopi importante asina bo rekonosé e síntomanan pa nos tei pa, p'esei nos tei pa bo kaminda nos ta sostené. Algu mas señora ku na momento ku tambe nos ta mustra hende nan bo tin ku bisti bo bachi di komediante. Ki e bachi di komediante ta ku bo bo por yega bisa e shon. Baba mama lia mi tin ku bai traha bai baña. Despues mester por bis'é yu mas sa ku shimin kòrá un shimin hel aki. Kua di nan bo ke bisti pa nos mandal un keiru? Bo mester por bai trankil pa e por drenta e baña i bai baña afó no e ta bira un guera. Anto i nan tambe e famia mester por komprondé e bachi komediante ke tin ku bisti. Pero si diferente partinan ku bo tin ku tene kuenta kuné. Un pregunta Cardinal, bo a papia di kuen di tres fase. E tres fasenan ei ta mará na tempu òf ta e ta mará na e kuido ke ta haña di su ayudante òf di e famia? E ta dependé di e kuido ke ta haña, e ta dependé di e famia ku ta komprondé e malesa pa nan por duna e persona un sosten. Mi kue un ehèmpel. Si bo ta biba, un mama ta biba ku su kasá, ku yunan, kada bes tin pleitamentu, kada bes tin zundramentu, niun hende no ta repartí trabounan, ta e kasá ei semper te ta bezig ku su kasá, niun yun ta kooperá, esei ta pone ku dado-mente e kasá mes ta kuminsá zundra e señora ku tin e malesa di Alzheimer, e yunan tambe ta bira nan ta zundr'é. Ku kasonan asini, den un aña di tempu bo ta mira ku e persona pasa tur e tres fasenan ei. Asta ku e hende no ta kome, nan ta wòri kuné pa kome. Pero si na momentu e persona tin e malesa di Alzheimer, e famianan repartí trabounan. Tur dia kada be un yu of nan ta bisa no bo sa nos ta lag'e bai pasa dia anto atardi nos ta take care di dje bo reparti trabou nan bo zorg pa hende come bon sinta cune come pasobra tin momento cu hende ki bo tin sinta cune come pasobra nan ta bin perde hasta e manera di kou dus cu nan mira bo sinta nan delanti ta kou e ta keda corda ami tin cu kou. Anto ora esei ta pone ku den e partinan ei bo hasi aktividat kuné, hasi kosnan ku hey ene ki gusta, anto bo ta mira tòg ku mi tiendenan ku ei keda den di e promé fase seis aña. Despues. Tempu ene pasa tur tres fasenan. Anto, e nannan a torobe, e ta importante pa e famia sa kon trata ku e persona ku tin e malesa di Alzheimer. Ok, dus e ei ke men di ta un fase masha importante ku tur hende mester eigenlijk informashon debidamente pa asina e bida keda pasentero den e periodo di e fasenan ku Señor a trese kada bes dilanti. Awor. Exactamente. Bo tin e parti tambe ku momento ke wòrdu diagnostiká segun psikiater, nan ta duna remedinan, pero lokual ke remedi ta hasi no ta kura, lokual ke remedi ta hasi e ta rèm e proseso. Pero basta si e famia bai ke persona trempan. Si ya kabe ta basta leu e di dos i tres fase en ta funshoná mas. Des bo tin remedinan entre otro tablet, tambe bo tin pleister ku bo ta pega na e persona su lomba, bo ta kambi'é kada binti kuater ora e remedinan ei. Banda di e amor, banda di e caring, kome bon, esei tambe por yuda ku por rema e proseso. Bo por duna un indikashon kiko bo kiko ta nifiká kome bon? Come bon, come saludabel. Locual cu mi ta splica semper bay, nos ta, ya, nos tur ta mir'é cu come saludabel, bo berduranan, kale ta hopi bon, blachi berde, tur e berduranan di blachi berde ta bon pa bo celebre. Nan ta caro en berdad, pero nos wak tambe bo bay un fast food tambe ta caro. Dus tiki tiki bo tin cu purba tog pone en balance, awe mi por come asina aki, mañana mi ta sinti ki diferente. Banda di e kale, nos ta ta hopi bon pa tur dia si bo por usa strawberry, blueberry, bo ta shake nan, bebe maske ta un cup, esey ta conta pa nos tambe cu ta ok cu no ta lubida, pa esnan cu ta lubida tambe ta bon cu. Si, si bo por shake, anto bebele. Ora bo ta sinta wak televishon, pa bo sinta kome chips, bo ta purba na hasi nechi, almond, esei ta kosnan ku ta bon, nechi nan ta bon pa bo selebre tambe. Dus ora abo tin ku purba tòg bo sa, en bes di mi bai pone den mi tayó hopi aros. Karni kòrá, mi ta purba tòg na hasi kambio den dje. Bo ta kita e aros. Semper mi ta bisa nan, tin mester di hey, kita e aros kompleto, pero bo ta hasié mas ménos den bo tayo. Anto, un pregunta mas ta drenta aki na, na bo ta un hende bo ta rekonosé na kara tambe ku un hende ta den tin e malesa di Alzheimer? Of ta dor di e tèst so? Si bo ta rekonosé un hende na su kara ku e tin e malesa di Alzheimer of ta simplemente e tèst so? No, no. Bo paña bo ku un hende ta bin sinta serka bo trankil, kombersá, bo no sa ke persona tin e malesa di Alzheimer. Lokual ku semper mi ta bisa nan sali ku e persona ei, sali kuné lag'é dibertí. Hopi bia si depende ora bo scucha ki kende ta papia bo ta bisa epa ene ki ta papiando algo straño. E ora bo ta nota cu ene pero no cu na su cara bo ta bisa hey ene ki tin algo straño. Abo cu sa nos bisa nos enfermeranan mesora bo ta bo ta bo ta scucha ki e persona ta contesta bo anto e ora bo sa pero no cu bo tene nan nos tene nan cu ta core auto hendenan cu ta traina. Ku tin e malesa di Alzheimer den e prome fase. Anto lubidamentu no semper ta malesa di Alzheimer? No, lubidamentu ta lubidamentu, e malesa di Alzheimer ta Alzheimer. Lubidamentu ta momentu ku m'a bai den kushina pa bai kuya un kos, mi ta kòrda ta kieta. Mi ta bai den kamber, bira bien bèk, e lus a sende. Sí? Esta momento ku e lus sende, esei ta, esei ta e lubidamentu. Anto hopi bia ki ora nos ta mira e lubidamentu ei? Ora nos ta kansá, ora nos tin hopi preokupashon, ora nos tin strès, bo ta keda kada bes ta bisa, Ata, mi lubidá esei, ata, esei mi ta bai hasi. Kosnan ku sa pasa. Anto e bandanan, e ora esun e hende ku tin e malesa di Alzheimer di otro banda, esei e lus ei no ta sende. Deseer e hende no ta kòrda mes ku e ta lubidá. E ta kòrda mes ku hey, m'a bai den kushina pa mi kue tal kos. Awor laga nos ban interogá bo kiko por ta prevenshon pa yega asina leu. Kiko ta e bida di prevenshon ku por yega asina leu? So mi a komprendé ku Fo'i bo splikashon i mas splikashonnan, una bes ku bo tin Alzheimer e no ta kurabel, anto e no por drai bèk. Pero awor mi ke puntra, kon bo bida lo mester ta mihó pa bo no konfrontá ku e problematika ei? Oke. Pa nos por purba na prevení mas tantu posibel, manera bo a bisa 40%, nos mes por traha ariba. Entre otro, nos komementu, manera mi a kuminsá bisa, purba na kome mas tantu posibel saludabel, entre otro kòrda bebe bo awanan, pasobra nos ta lubidá riba esei ku nos ta kome tantu bia pero nos ta bebe un glas di awa. Anto papia parti di sirkulashon nos tin ku bebe nos awanan. E komementu manera mi a bisa, nos blachi bèrdenan ku ta importante, ehersisio, moveshon. Esei nos tin ku pone sigur un tres bia pa siman. Anto ora bo mira bek tambe e personanan ku tin Alzheimer kaba ku ora bo e kana ku nan, kon nan ta sinti nan bon. Dus yo rekòrda riba nos mes tambe. Ora nos bai kana ku bo ta sinti bo kansá, ora bo bin bo ta bin yen spit ku kasi bo ta limpia un kas bòlte. Bo tin e parti tambe ku nos aire di kas. Masha dia kambernan sin ergo, des ki nos ta hasi nos ta sende ergo ei un bia, nos ta sende ergo anto nos ta habri bentana di kamber ei un bia pa luna òf un bia pa siman. Anto einan nos tin ku nos mester ta konsiente ku e ergo ei ta den kamber pero nos tin ku habri e bentananan tambe ku ta importante pa hairu pasa den bo kamber e hairu natural. Tambe tin algun mata ku bo por pone den kamber, entre otro bo tin palma, bo tin sentebibu, bo tin lenga di suegra tambe, dus tin algun dje matanan ku e ta bon pa bo pone den kamber ku ta purifiká e aire. Bo tin e parti tambe di e alkohòl. Pa nos usa, nos no hasi mal uso di alcohol. Esei ta mustra awoki internacionalmente cu. Awor aki na momentonan hopi nos ta mira hopi hobennan ku ta hasiendo e mal uso di alkohòl ku aki binti aña e ta bo ta mira e efektonan na bo selebre. Dus esei ta e ultimo ku a wòrdu desaroyá awor aki. Tambe bo tin e parti di bo mes. Kiko bo ta hasi pa bo mes? Esei ta sumamente importante den bo agenda. Hasi algu pa bo mes. Si ta un hende bo ta bai, si bo ke bai meditá, si bo ke bai yoga, si bo ta sinti ku hey ora mi bai misa mi por sinti mi hey mas trankil. Kosnan ku bo por hasi pa bo bisa e e mi mente a bai sero un ratu. Sumamente importante. Tin asta ku nos por kana bai patras. Normal nos ta kana bai dilanti, pero ku boso ta den kas bo ta treni kana bai patras. Kana bai patras anto hopi bia nos ta usa man drechi, mi ta bai habri frigidèr mi ta habri usa man drechi, usa e otro banda tambe, e man links, habri frigidèr. Hasi uso di dje dikon? Pasobra e otro parti di bo selebre tambe ta funshoná. Nos a sabi nan ta algun dje partinan, nos tin asta bela. Bela ta dushi pa nos usa, pero no us'é den será, den kuater muraya. Dus bo tin ku habri bentana un tiki, tòg pa e sali pa e no ta enchoká bo, pasobra esei tambe ta trese efekto. Schemelnan den den baño, den kushina. Esei tambe a proba ku tambe ta trese efekto den un hende su selebre. Deskos esei no ta partinan ku nos tin ku limpia bon den nos kushina. Tin ora bo ta mira den kas di hende grandinan bo ta mira e kushina, e baño tin hopi di e schemelnan. Des esei tambe ta kosnan ku nos tin ku para ketu na dje. Des asina bo tin diferente kos ku inkonsientemente bo no sa pero si nos por ban kuminsá traha tiki tiki riba dje sigur Nos por duna un aporte, no na bo so, pero tur hendenan rondó di bo. Ok, ora ei nos ta keda ku e kompromiso ku nos lo invitá bo personalmente un bia mas. Anto loke mi ke puntra, bo tabata bisa di un aktividat ku boso ta bai tin pa wikènt aki. Anto si bo por a splika kiko ta e aktividat, pa asina esnan ku ta skucha por hasi uso di e. E di bishita boso actividad. Djasabra aki nos ta bai tin un ricibimentu di antes. E ta bai ta gratis. E ta special pa e persona cu tin hende cu ta lubida e malesa di Alzheimer y tambe e cuidador. Dicon nos ta haci el? Pasobra hopi bia esun cu ta cuida ey ta lubidando riba su mes. E ta bisa bo, No, mi ta bibi, bo ta ntende pa wak? No, bin trankil, pasobra nos tin nos boluntarionan tambe ku ta duna un sosten yuda bo wak e persona, anto pa bo tambe por gosa. Nos ta bai tin ègt un risibimentu di ántes, ke men di kon e mucha ta yega fin misa, Kaminda e talmo ta dòrná, ta mester bolo. Nos ta bai tin gruponan di baile, kansionnan di ántes. Kaminda e persona ta bai sintié ègt un de berdaderamente fiesta di risibimentu di ántes. Anto no papia mes di e koi komenan tambe ku nos lo bai tin, ku nan bai kòrda nos keshi ku wòrs, ku ham, ku ògùr. Dus ègt lokualnan ku nan tabata kome ántes. Pues e ta completamente gratis, pero si mester inscribi, ya pa nos tin e cantidad cuanto hende nos tin, mester manda nos un app na sinku dies 91 38, sinku dies 91 38, bo ta manda nomber di e persona cu ta bay bin, esun cu tin Alzheimer y tambe e cuidador, anto ora bo ta welcome na Sabil pa bin disfruta di e ricibimento di antes. Anto na Sambil e ta na cua parti di Sambil? Mester drenta e parti di Carrefour. Ah, di Ora Carrefour. drenta e parti ei, sigui pasa dilanti di Carrefour, anto ora ei ta mira nos di mes nos tin e parti ei dorná ku bo ta mira na man links i na nan kaminda nos ta, e conference room. Ok, esei ta e evenemento. Anto kuantu ora e ta kuminsá? Kuantu ora e ta kuminsá? Kuantu ora e evenemento ta kuminsá? E ta kuminsá mitar di nuebe pa diesdos or. Ok, nos ta yama Senerika masha masha danki pa e echo ku bo a tòg a tuma e entrevista na telefòn. Anto nos ta keda pendiente pa ora e un entrevista personal kaminda bo ta bai riba e otro tópikonan ku ta pendiente pa bo sta organisashon di Alzheimer. Masha masha danki mes. Si bo tin ultimo palabra, ta na bo e oportunidat pa bo ekspresá bo mes. Ok, mi ke gradisi señora masha pa e entrevista ku nos por ta tin pasobra tur esakinan ta informashonnan balioso pa nos komunidat pasobra e ta importante. Anto banda di esei nos ke pa pueblo di Kòrsou ta informá. Anto nos sa ku nos ta hasi trabou aki boluntariamente, pues ta trobe parti finansiero nos no tin, pues aportenan asina aki ku nos haña nos ta apresiá ku nos pasobra bo sa ku awe algun hende a skuch'é na radio. Anto esei pa nos ta importante pasobra esun ku skuch'é ta sigui yuda e bisiña, e kolega, e konosínan. Pues nos ta sumamente kontento pa ku entrevista anto nos ta warda tur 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 hende ku tin e persona ku Alzheimer i su kuidadó ku bo bo bin nos tin algun lugá ainda no keda sin bin pasobra no nos no ta bai bisa bo pero bin disfrutá pasobra hopi bia bo no ta haña e oportunidatnan aki anto sintá na kas e persona ta e ta bira mas difícil pa e mes. Anto, greita ora nan bini, bo ta mira nan canta, baila, con nan ta disfruta. Pues, no laga e persona na cas. Ok, masha masha danki, anto nos ta keda den contacto cu otro. Danki, feliz anochi. Pa señora tambe, si. Nos ta bai kontinuá e ora ei ku e parti di Fundashon E Hende su informashon ke ta bai duna. Manera boso tur sa dia tres di mart nos tabata tin un enkuentro ku hendenan di Kasnan di Pueblo na Club di Shell. E enkuentro su asistensia tabata manera nos a inisiá òf un tiki mas ménos. I nos a hasi investigashon kaba ta kiko por a pasa ku tabata tin ménos hende e biaha ku normalmente pasobra nunka nos no sa baba i 275 hende anto nos a yega na e konklushon kaba anto esei ta nifiká ku den próksimo bes ku si nos ta bai yama un reunion atrobe nos lo sòru pa e eror ku nos a kometé ei Nos no comete di nobo. Durante e reunion tabata ta presente Fundacion E Hende, caminda ami como presidente a iba palabra. Nos a pasa den completamente splicacion di e ley, e ley AB 262 number 13, cu ta duna bosnan e derechi di por bira doño di boso cas di pueblo. Nos a splica ampliamente. Nos a e pregunta a fondo, anto despues un suidadano ku ta biba den un di e kasnan di pueblo na Barber a konta su eksperensia ke tabata tin ke tin den e kas for e tempu su mayornan a start bibamentu den e kas 42 aña pasá, anto ku awor aki tantu su mama ku su tata ta den felis memoria. Anto el a konta henter e trayektoria kiko el a eksperenshá ku no tabata un bunita eksperensha, prinsipalmente ora yega na e momento ku ora nan a kere ta apertura pa nan por bin kumpra nan kas pasobra tantu Fundashon Kas Popular komo gobièrnu a yama nan na un reunion na banda abou, anto ora nan a bai e reunion anto nan e informashon, e tempu e informashon a bini di señor Davelaar ku tabata den representashon di minister Cooper ku a bisa nan ku e kasnan ei no ta kasnan di pueblo ku por wòrdu bendé ku e personanan ku ta habitá e kasnan ei. Anto debí ku nos komo Fundashon E Hende a bai tira un bista na e reunion, anto e ora ei despues nan a pidi nos asistensia, anto ora ei nos a bisa bon kla ku e kasnan ei ta kasnan di pueblo, traha ku fondo di gobièrnu, anto ku debidamente e kasnan ei Tambe ta kasnan ku hendenan por bin na dje komo propiedat. Anto es mas nos a mustra nan tambe ku pa medio di un lei di hürmentu kon gobièrnu a buta e kasnan ei den lei pa hür. Anto e ora ei e señora a konta henter e desaroyo ei anto ku e hendenan tambe por haña un idea huntu kiko ta pasando den e kasnan ei. Anto Pa koinsidensia kasi tur hende ku tabata den sala ku tin e tantu kantidat di aña biba den un kas tur a ta eksperenshando ku e trato ku nan no ta nan ta haña no ta un trato manera nan mester haña. Anto prinsipalmente semper nan a keda masha straño kon nan ta tin e derechinan ei anto nunka nun hende no a splika nan a fondo di nan derechinan. Despues a bin turno di e abogado ku a papia den e kaso aki ta e e e hende ku ta bai asistí nos hurídikamente ku ta señor Artuar Herrera. Ku manera nos a yega di splika kaba ku ta un eks ámtenar ku a traha bintisinko aña den gobièrnu. El a traha na tur diferente ministerionan, na diferente ministerionan el a okupá puestonan ehekutivo. Anto el a tuma e reto pa e bai defendé e kousa di kasnan di pueblo, entre otro kompra i benta di kasnan di pueblo, mantenshon, manera el a splika den e sala ku tin kasonan ku ta meskos pero ku tin kasonan individualmente ku bo tin ku ataká e problema na un otro forma. E sala tabata sumamente kontentu, e loke nos a eksperenshá ku un sala ku a kai sinta i el a lanta nèt despues di dos ora i mei kaminda el a haña informashon, fe ora el a sinta te ora el a bai kaminda el a haña oportunidat pa e por splika di su banda tambe kiko e ta pasa den anto kiko e tambe ta aportá ku lo por a usa pa e defensa. I men ku otro palabra, nos no haña oportunidat di sinta na mesa ku gobièrnu despues ku Minister Pisas a papia di benta di kasnan di Florin. Nos no haña oportunidat mas pa sinta ku gobièrnu. Gobièrnu, Gabinete Pisas, su oficina no a sinta mas cu nos ni a manda nun mensahe mas pa nos despues cu nos a puntra kico ta e status di e caso, con e con nos ta sigui, nos no a tende nada mas di dje. Cu otro palabra e unico forma cu a keda aresta ta di bay corte y nos ta preparando, nos a prepara y pronto lo boso a tende e prome caso lo worde entrega na corte tocante bibienda. Despues nos ta sigui, nos ta bay over na, nos ta tende Minister Cooper papia tocante di con e ta propone pa e casnan bay worde bende. El a ripiti e asunto di bende cas via erfpachtcanon. Anto e ta splika ku si bo no por kumpr'é na e preis di 30 mil florin mas o ménos ku e kas lo bai sali, anto e ora e por smer e 30 mil heldu ei den un erfpachtkanon ku bo ta paga durante 60 aña largu un suma mas haltu ku lo e kanon ei lo mester kosta. Anto einan nos ta para ratu ketu, nos ta bisa den e lei mes ta duna asina tantu maneranan ku bo por solushoná e problema, pero simplemente Minister Cooper manera el a bisa desde un inisio ku e no ta bende kas pa dòria dos plaka ku nun hende, esei ta e meta ku e ta sigui riba dje. Pasobra e lei mes ta duna bo tur e formula ku bo por bin bo bende e bo por traspasá e kasnan pa e hendenan pa e hendenan prinsipalmente e kasnan ku a wòrdu traha tantu aña pasá ku no ta tin mantenshon ku bo debe e hendenan mantenshon anto ku bo a laga e hendenan sigui paga hür. Minister Cooper no ta papia riba nada ku ta soshal e no ta papia nada ku ta sirbi pia di po hende humilde. E ta papia semper mirando fo'i e punto di bista kapitalista. Anto e echo ei Fundashon E Hende no lo bai traga pasobra manera nos a bisa desde un inisio bo ta tin derechi di por a kumpra bo kas òf ora bo ta di dos aña ku bo ta hürdó. Anto esei, e regla ei a wòrdu violá flagrantemente. Ke men di pa nos, e regla ei no ta bafa e mesa. Anto e simpel echo tambe ku ora ku a traha e lei pa benta di kas, eksplesitamente, kontrari na loke e ta konta awor aki, E meta di e kas tabata ta pa bo por a bira doño di e kas i no otro. Awor, Minister Cooper ta papia solamente over di smeermentu di e prijs di benta via di erfpachtkanon. Anto nos ke djis buta un spiel dilanti kara di pueblo. Tin tabata tin 1200 tereno disponibel di erfpacht. 1200 tereno. E 1200 terenonan ei nan a parti nan pa sin pa tres komersiante. Dos a haña 500 tereno i unu a haña 200 tereno. E terenonan ei nan no a haña nan pa traha kasnan sosial pagabel pa gobièrnu. Nan haña nan di regalo por nada kaminda nan ta planta kas di planta kas pa bende ku pueblo, anto e kasnan ei ku nan ta planta pa bende ku pueblo ta kasnan ku ta kuminsá riba 200.000 florin. Keme e solushon di e pueblo ku den su gran mayoria ta riba un lista di espera òf tin hendenan na Hulanda ku tin gana di bini nan pais bèk pero nan mester haña algu pagabel pa nan biba aden, e posibilidat ei no t'ei. Pero ta 1200 hende, mi ta ripití, haña un regalo gratuitamente di gobernashon di bo pais pa traha kas pa hasi negoshi riba dje. E otro asuntu ku nos ke trese dilanti ta ku e ta papia di Mi Casa Ya, ta e proyekto ku el a trese dilanti ku lo tin ku bai resolve problema di vivienda na Kòrsou. Nos ke bisa pa definishon nos no ta kontra desaroyo pa kasnan bini, pero si nos ta kontra pa desaroyo ku ta bai alsa otro nashon. Anto ku e desaroyo di tantu e e trahamentu di kas, anto e hendenan enbolbí den trahamentu di kas, manera el a splika, no ta bai ta hendenan lokalmente. Ma nos ta komprendé tambe ku nan tabata sumamente kontentu ku ora nan e parlamentarionan a bai mira e. E proyekto na Colombia, anto nan ta splika ku nan a keda impreshoná. Nos no por kita e impreshon ei fe un hende ku ta einan, pero mi por bisa ku mi a mira mi kasa ya su operashon na Colombia. Anto e ta manera kalke un proyekto ku bo ke bin kuné pa bo por bende kas ku hende. Awor. Mi pregunta ta, a traha kas mi ta koe tres bario na Koralsberg, a traha kas na Seri Papaya i a traha kas tambe na Brievengat Bieu. E e proyekto di mas bieu ta esun di Brievengat Bieu, despues ta bini esun di Seri Papaya ku Koralsberg. E tres áreanan ei kaminda nan a traha e proyektonan ei a resultá ku e kasnan tabata tin problema, anto no kalke problema. Entre otro e kasnan di Seri Papaya, habitantenan di edat semper a konta ku ora ku Casa Real a bini pa entrega di e kasnan ei, nan no por a kere nan bista kiko nan a buta komo proyekto pa nan hendenan, pa nos hendenan. Anto asta tabata den ekspreshon segun e hendenan di mas edat ku tin aktualmente entre 86 pa 92 aña ku a splika ku nan a bisa duna e hendenan e kasnan numa. E mesun historia ei a ripití den bario Koralspecht, ku einan e representantenan di Hulanda a bisa ta un hoenderhok nan a traha pa e hendenan ku ta kas muchu chikitu. Ku otro palabra e kasnan tabata desperfekto. Anto nan a bisa einan tambe duna e hendenan e kas. Na Brievengat bieu ta tin hopi e di e kasnan ei tabata bashá ku dak di boton, anto hopi di e kasnan ku dak di boton ei tabata tin lèkashe. Awor si parlamentarionan bai afó anto bai wak mi kas ayá afó ta einan bo a wak e kas. Anto pa colmo semper un cas ki ta traha e ta nobo, anto e ta muebla, e ta atractivo. Bon ta mira e, bon ta mira e cas, bo ta bo ta mira e e desaroyo di bunitesa den e cas. Anto nos ta bisa mescos cu tabata tin casnan antes cu tabatin proyectonan cu a bini di afo, entre otro proyekto di Seri Romar ku e hendenan a traha modelwoningen pa e hendenan mira dikon nos pueblo no por mira mi kas aya djaserka anto pa e komprondé ta kiko ta mi kas aya. Anto a base di esei, esei ta nos remarke, promé remarke, e di dos remarke ta. Ku ta splika ku e hendenan pa promé be den historia e hendenan por bira doño di nan kas, anto ku nan por kumpra e kas, basta nan por komprometé nan mes pa paga un suma mensual, anto e ora ei den kontinuidat asta bisa serka nan mester pasa hamber pa nan por keda ku e kas. Anto esei nos ta bisa ku no ta korekto, pasobra e lei Eigendomsverkrijgings Volkswoningen tur hende por a kumpra kas i manera nan ta propagá awor aki den mi kas aya asta onderstandtrekker por kumpra kas, den nos file nos tin hendenan ku tabata no tabata onderstandtrekker nan a kai ku nan mester a bai pidi onderstand ku por a kumpra nan kas. E kas no e hendenan ta bisa ken por a kumpra e kas. Bo mester a mustra ku nan mester a bisa bo ku e kas ta na benta, abo mester a mustra ku bo por a kumpra e kas, anto e ora ei bo ta haña e kas pa bo por a kumpra. Bo sta sea bo tin ku paga e kas ku bo por a kumpra via di lei, por a por a paga e den binti aña kontra un interes di kuater i mei por shento. Gobièrnu di Kòrsou lo a sòru p'esei. Anto si bo por a kumpra e kas kèsh por ta famia ta sera e sèn di kual a sosodé den e barionan por ehèmpel den Brievengat Bieu tabata tin bario di Maripampoen, Steenrijk, tur e kasnan ei unda hende a fia konforme e lei tabata hasi permisibel pero ta tin famia tambe ku a sera sèn i kumpra kas. Ke men e loke ta papia di mi kas ayá ta un kontinuashon di un lei eksistente. Anto a base di esei nos ta bisa, nos ta enkurashá tur hende ku ta biba den un kas di pueblo aktualmente reinforsá forsa pa bo por kumpra bo kas. Dikon? Pasobra si bo pèrdè e kas ei, bo no tin un kas mas ku un pida tereno rondó di dje, kaminda bo por planta un pida kuminda, un mata ku bo stima, un tipi mata ku bo gusta, pasobra e mi kas ayá no ta bai ta estilo di kas ku tereno. E ta bai estilo manera nan a publik'é, estilo manera flatwoning bai ariba, anto. Esun ku ta interesá den dje bèrdat manera nan a splika por kumpli. Pero echo ta si ku e lei ku nos tin awor aki, manera tantu abogado Bonaparte ku nos konsehero hurídiko señor Herrera tur dos a splika, nos tin un hoya di lei ku a sirbi rònt mundu anto kaminda hendenan por bin na nan propiedat. Anto no ta manera ta hasi komo si fuera ku ta awor e milager ta bai sosodé. Nos ta yegando awor aki, nos tin, nos a kontestá e a base di e preguntanan ku nos tabata tin anteriormente, nos a hasi duna e splikashon tokante kas di pueblo, anto tokante kiko ta bai pasa aktualmente. Manera nos a splika e nos ta bayendo korte si ta bon pa otro siman pa fin di otro siman e prome kaso ta bai wòrdu entregá anto pa por haña un hurespondensia di korte ku si e lei ta e ta sirbi e pueblo si òf no. Keda pendiente. Anto si tin hende ku tin pregunta, mi ke diskulpá ku awe mi telefòn, mi mi telefòn app no a funshoná. Si tin hende ku tin pregunta, semper nan por hasi e pregunta via dje app, anto e ora ei lo mi sòru pa mi por kontestá tur hende manera e pregunta lo mester drenta. E otro hendenan ku tabata pendiente pa preguntanan ku nan a hasi òf Enkargonan ku nan a duna nos na Grupo Shell, esei tambe pa otro siman, eseinan lo wòrdu atendé durante di nos sinta huntu ku e nos asistensia hurídiko, anto e ora ei nos lo sòru pa tur hende ser pone na altura di loke nan a pidi. Ku esaki nos ta yega na Fin di e nos programa pa awe. Nos ta spera ku bo por a disfrutá di dje. Anto nos ta keda pendiente pa por risibí bo bo otro preguntanan via app. Anto nos ta bai tin mester di bo sosten pa por kontinuá i nos lo buta bosnan debidamente na altura. Un anochi bendishoná i nos ta kontinuá. Mañan ku Dios ke. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason, di shetor pa ocho or di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Marienne Martha. Martha. Martha.